Iphupha lam alizange lindishiye. Ndiphuphile njengabantwana bonke, ndiphaphile njengabantwana bonke, ndiphazamile njengabantwana bonke, kodwa iphupha lam alizange lindishiye. Ndihlazekile phakathi kwabantu, ndazihlamba phakathi kwabantu, ndazihlonipha phakathi kwabantu, kodwa iphupha lam alizange lindishiye. Ndidibene neento ezimnandi emhlabeni, ndidibene neento ezimbi emhlabeni, ndibubhudile ubomi emhlabeni, ndiyidlalile indima yam emhlabeni, kodwa iphupha lam alizange lindishiye. Ndikhule ndingenabazali, ndikhule ndingumpha ochutywe walahlwa, ndikhule ndiyimpula kaJaco, ndikhule ndiyinkedama, kodwa iphupha lam alizange lindishiye. Alizange lindishiye. Abazali bam bandishiyele ntoni na? Baphi abazali bam? Baphi ngoku abazali bam? Mntwana ndini, baphi abazali bakho? Iphupha lam alizange lindishiye. Ndiphethwe rhabaxa ziinkonde zam, ndagxagxiswa nangoontanga bam. Ndiyivile imikrele yamagama, ndiyivile imibuzo eliwaka, ndabe ndingenampendulo. Iphupha lam alizange lindishiye. Ndisendleleni ndihamba ndedwa, bayandihleka, bayandithuka, bandibiza ngenkedama, bandibiza ngongengantweni. Bazama ngandlela zonke ukundophula umphefumlo, kodwa iphupha lam alizange lindishiye. Iphupha lam alikandishiyi.